Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, haꞈ ve ngaˬ geh cawˬ chehˇ sheˍ mehˍ. Haꞈ ve chi hk'aw haꞈ puiˉ laˇ leh, haꞈ yeˇ caˆ laˇ sheˍ k'o, yaˇ cuˬ shu fuiˉ kuˬ nyi ehˉ htawˇ kaꞈ, jawˇmawˇ yaˇ miˇ htaꞈ g'a jawˇ ve hk'e, nawˬ ngaˬ nyi aꞈ awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ lawˬ, ngaˬ nyi g'a haꞈ ve chi venˇbaˆ maˇ cawˬ. Haꞈ ve chi hk'aw haꞈ puiˉ laˇ leh, haꞈ yeˇ caˆ laˇ sheˍ k'o, yaˇ cuˬ shu fuiˉ kuˬ nyi ehˉ htawˇ kaꞈ, jawˇmawˇ yaˇ miˇ htaꞈ g'a jawˇ ve hk'e, nawˬ ngaˬ nyi aꞈ awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ lawˬ, ngaˬ nyi g'a haꞈ ve chi venˇbaˆ maˇ cawˬ. Hk'e k'o, nyi ma jaˍ paˍ hkawˇ henˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai, liꞈ g'aꞈ g'aˇ law leh a shaˍ law leh. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ a ciˉ haˍ. Hk'e kaꞈ hk'awꞈ nawˉ paˆ nawˬ aꞈ laˇ ve shaˍ ma kaꞈ, nyi ma kaꞈ daꞈ, nyi ma kaꞈ zuhˬ leh a ciˉ hpehꞈ la teˇ hkui. G'uˇ suhˍ htaˇ tuˉ k'o, chi hk'e k'ai ve naˉ le, g'a cuˇ caˇ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, nawˬ geh cuˇ yiˍ piˇ lawˬ teˇ nyi k'o, a htoꞈ ma te caˇ te caˇ sha jaˇ law le. Oˇ hk'e te leh awˬ loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o k'oˆ naˉ nyi ma. Awˬ bon jaˇ mehˍ laˇ. Awˬ bon uiˍ tuˬ maˇ loˍ ve mehˍ. Nawˬ leh ngaˬ nyi awˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ g'a k'oˆ ve tawˇ taˇ yeˇ laˇ nyi mehˍ laˇ. Nawˬ ve a loˍ a, ngaˬ g'a te laˇ awˬ k'o ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ awˬ k'o ve, ngaˬ suh kaꞈ mehˆ mehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ ve a, awˬ nyi ma viˉ paˍ teˇ ceuˬ na laˇ gaˇ k'o, jaˍ paˍ hkawˇ k'o haꞈ jaˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. 愛してる。 愛してる。 愛。 愛。 して。 して。 る。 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 愛してる。 愛してる。Hk'e k'o oˇ ve haꞈ teˇ nehˉ k'o ve. Oˇ ve, 愛子。 愛子。 Haꞈ teˇ nehˉ k'o, 愛子。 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 愛子。Chi jaˇ ve law neˬ teˇ hkui teˇ heˆ mawˬ ve g'a. Hk'e k'o oˇ ve, a viˉ paˍ e teˇ hkui teˇ hkui na laˇ ve k'oˆ ve, nawˬ maˇ laˬ mawˬ k'oˆ leh ca guiˇ la ceˇ k'oˆ ve dawˇ nawˇ k'oˆ chehˇ mawˬ k'oˆ ve hk'e te leh, a suh htaˇ teˇ pawˆ te caˇ ve hk'e le, Laˇ huˍ awˬ chi teˇ g'uiˬ te caˇ gaˇ ceˇ k'oˆ ve. Yaꞈ tawˇ ca ne, oˇ teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ te laˇ ve, a lehˬ hk'a jaˇ leh nawˬ pa nawˬ e maˇ caˇ gaˬ ma le. Maˇ kehˬ ne oˇ ve a, awˬ pa ngaˬ e maˇ caˇ gaˬ kaꞈ awˬ nyi ma te laˇ ve awˬ chi k'oˆ leh a viˉ paˍ caˇ gaˬ ve. Te awˬ nyi ma shawˉ pawˍ taˇ nyi ma. Shawˉ laˇ. Shawˉ ngaˬ maˇ taˇ hehˉ k'o ma. Maˇ taˇ cawˬ ve. Oˇ ve ngaˬ hui hk'aˆ ve viˉ nyi tuˬ naˬ tuˬ ve ceˇ. Hk'e te yawˇ hui a g'a ca shiˍ cawˇ ve. Oˇ ve awˬ maˇ kehˬ ne, a viˉ paˍ kaꞈ teˇ geh suhˍ guiˇ piˇ hpehꞈ ve law yawˇ k'ai gaˇ kuiˬ. Hk'e le. Hello. Hello, na shehˇ laˇ. Yoˬ, yoˬ. A nawˬ bon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ kaˇ laˇ gaˇ ve. Haˉ, a ma k'oˆ ve naˉ. Nawˬ kaˇ hpu hpehꞈ ve a ma g'a maˇ jaˇ law k'oˆ ve. Yoˬ leh. Yoˬ, chaw chi ma hpehꞈ ve awˬ hk'aw nawˬ hui suhˍ g'aˇ ceh tiˉ awˍ ve law. K'awꞈ k'oˆ pyaꞈ jaˇ de, ngaˬ shu mvuhˇmiˬ liꞈ g'a ca henˇ yoˬ le. Nawˬ meh ceuˬ jaˇ ne, shu mvuhˇmiˬ awˬ g'a tawˆ e tuˬ ve a hkaw kaꞈ g'a ve law. A lo ha lehˬ caꞈ nawˬ chi hk'e awˬ lawn kaˇ laˇ ve. Awˬ bon jaˇ mehˍ laˇ. Awˬ naˉ htaꞈ k'awꞈ mawˬ htaꞈ le. K'awꞈ k'awꞈ shiˍ teˇ mehˍ le. Ok, ok. Bye bye. Bye bye. A shu ve phone laˬ ve. Oˇ ve ngaˬ Kaˇlaˇ hpu liꞈ hpiˍ ve a maˍ maˇ jaˇ g'a ve ceˇ k'o, oˇ hk'e te leh scholarship taˍ g'a ve ceˇ. Hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve nawˬ? America yoˬ. Nawˬ leh hk'a shuˍ nawˬ kaꞈ g'a ve maˇ heˆ laˇ. G'a k'ai tuˬ ve. Maˇ pyawˬ leh nawˬ. Pyawˬ tuˬ pyawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ oˇ htaˇ awˬ tcuh ve hpaˇ leh nawˬ tawˇ yaw ve awˬ tcuhˇ leuˇ jaˇ k'oˆ ma. Ngaˬ awˬ chawˇ yoˬ ne. Suh k'ai nawˬ ngaˬ hui hk'e awˬ chawˇ teˇ yaw yaw kaꞈ awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve. Maˇ heˆ ne, awˬ chawˇ awˬ chawˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ k'oˆ ve, nawˬ nyiˇ g'aˇ yaw daꞈ ve tawˇ chi awˬ chawˇ yaw daꞈ ve a maˇ shuˍ ve, chaw yaˇ miˇ haˉ yaw daꞈ ve hk'e le te chehˇ ve a. A lo lo nawˬ meh awˬ chawˇ chawˇ kaꞈ chi hk'e kaꞈ maˇ yaw daꞈ ve laˇ. Maˇ heˆ ne, ngaˬ k'oˆ ve, nawˬ yaw paˍ tuˬ k'o yaw sha naˉ hk'e chaw awˬ g'a kaˇ paˍ k'o hk'aˬ maˇ g'aˇ ve awˬ hk'e te. A lo ngaˬ kaꞈ nawˬ leh kaꞈ chi hk'e teˇ yaw daꞈ chehˇ maˇ heˆ laˇ awˬ chawˇ chawˇ ve a. Hk'e ve nawˬ kaꞈ ciˉ na g'a cawˇ ve ve, nawˬ k'o leuˇ jaˇ k'o teˇ pawˆ te k'o, chi hk'e awˬ chawˇ chawˇ tawˇ yaw chi hk'e kaꞈ maˇ yaw laˇ. Leuˇ ve maˇ heˆ ne, ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ nyi ma hk'aw nawˬ chi hk'e te yaw laˇ teˇ ceuˬ k'ai ve, ngaˬ hk'aˬ maˇ g'aˇ leh nawˬ a k'oˆ laˇ chehˇ ve suh teˇ hkui, ngaˬ nawˬ a deˇ leh a kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ maˇ shiˍ oˇ ve yoˬ. Maˇ k'oˆ puiˉ, ngaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ puiˉ, nawˬ leuˇ jaˇ ngaˬ kaꞈ maˇ. Hk'e nawˬ chehˇ ve cawˬ ve shaˍ tiꞈ te leh chehˇ a mehˍ laˇ awˬ bon te leh. Lawˬ paˍ shaˍ yehˬ kaꞈ k'o, hpu k'o piˇ luˬ kehˬ suhˍ suhˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ teˇ g'uiˬ caˇ liˇ aˬ hkaˉ laˇ meuˇ cuˬ leh, shaw miˇ ma hk'oˆ tzuhˬ htaˇ yoˬ hehˉ mehˍ. Heh, Caˬ hkawˇ teˇ nyi taˇ vaˇ liꞈ hkawˇ teˇ k'a chehˇ maˇ hui laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ ve liꞈ hkawˇ g'a kaˇ leh nawˬ hui kanˉ te ve maˇ hui a laˇ. Yoˬ, yoˬ, haˉ k'a loˬ, haˉ k'a loˬ, haˉ k'a loˬ. Meh yoˬ, meh yoˬ, tawˇ yoˬ, tawˇ yoˬ, ngaˬ naˉ bon jaˇ. Aˬ, nawˬ maˇ ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ. Hk'e k'o, a k'oˆ ve yoˬ, kanˉ te ve. Kaˇ te te, mvuhˇ hk'e laˇ yoˬ chi tiˉ law. Ngaˬ shaˍ ve yoˬ, chi hpaˇ chi hpaˇ nyi a chi hpaˇ dawˇ aˉ hk'awꞈ gaˬ nyi a. Baˇ laˇ ve le. Nawˬ teˇ nyi a, kanˉ k'o laˬ g'a te teˇ shu kanˉ te, shu kanˉ te puiˉ k'o shu maˇ kuˬ laˇ. Caˬ hkui a, nawˬ meh kanˉ te caˬ jaˇ ne. G'a te ve yoˬ, miˇ yaˇ g'a hu tuˬ ve a. Nawˬ hui tuˬ yaˇ miˇ aˉ cawˬ leh laˇ. Cawˬ ve teˇ ne, hk'a hk'aw hk'a cawˬ yaˇ miˇ haˉ a, ngaˬ oˇ ve teˇ teˇ yoˬ law. Yoˬ meh, hk'a hk'aw lo ve yaˇ miˇ haˉ ngaˬ hui ve tiˉ yoˬ. Hk'a hk'aw lo ve yaˇ miˇ haˉ ngaˬ hui ve tiˉ yoˬ. Hk'a hk'aw lo ve yaˇ miˇ haˉ ngaˬ hui ve tiˉ yoˬ. Hk'a hk'aw lo ve yaˇ miˇ haˉ ngaˬ hui ve tiˉ yoˬ. A pehˇ yoˬ, nawˬ maˬ taˇ liꞈ daꞈ chehˇ a, teˇ hkui kanˉ te maˇ peuˬ law, mvuhˇ nyi kaꞈ hpeuꞈ laˇ yoˬ. Hk'e laˇ. Chi hpaˇ, Caˬ hkui k'oˆ ve ha kaꞈ ha lehˬ puiˉ jaˇ, shiˍ kaꞈ shiˍ puiˉ jaˇ ve k'oˆ ve. Yoˬ, ha kaꞈ ha k'aˉ tuˬ uiˉ jaˇ ve. Yoˬ, yoˬ, yoˬ. Aˉ nyi htaˇ nawˬ chehˇ kuiˬ ngaˬ gaˇ awˬ k'oˆ ve nawˬ meh a mawˬ ve hk'aw k'ai ve le. Aˬ, yoˬ laˇ. Aˬ, ngaˬ oˇ ve cawˇ yehˬ hoˆ htaˇ teˇ hkui le, oˇ ve computer te naˇ ca henˇ chehˇ. A shu geh henˇ ve le. Shaˍ shaˍ ca biˇ geh. Shaˍ ca biˇ geh. A ma te leh le. Nawˬ hpehꞈ g'a k'o oˇ hpaˇ geh taˇ henˇ mehˍ laˇ. Ngaˬ awˬ suhˉ teˇ kaꞈ k'awꞈ a laˇ e laˇ nawˬ e laˇ. A ma te leh le. Oˇ hpaˇ ngaˬ nyi maˇ g'a k'oˆ ve. A lo nawˬ k'o ngaˬ leh caˉ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve k'o a ma te nyi maˇ g'a laˇ ve le k'oˆ ve. Ngaˬ a ma te kaꞈ hk'awꞈ k'ai kaꞈ ngaˬ tiˉ tawˍ laˇ ve k'oˆ ve. Maˇ tawˍ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve ne. Nawˬ leh ngaˬ chi chaw mawˇ sha hpawˇ cawˇ a ve law, maˇ mvuh mvuh k'o heuˆ daꞈ tuˬ ve a. Nawˬ hk'awꞈ k'ai kaꞈ htoꞈ ma te ngaˬ g'a g'aꞈ nyi a ve, maˇ mvuh mvuh k'o ngaˬ nawˬ hpawˇ hpehꞈ tuˬ ve a maˇ heˆ leh. Hk'awꞈ k'ai te ve le nawˬ. A, hk'awꞈ k'ai k'ai ve. A laˬ ngaˬ suhˍ k'oˍ laˇ. Ngaˬ taˇ ca shuˍ shaˍ laˇ. Hei, ngaˬ daiˬ k'oˆ chehˇ k'o, ngaˬ nawˬ hkiˇ jaˇ leh, hk'aˬ k'ai kaꞈ ngaˬ shiˍ k'oˍ laˇ law. Awˬ kaˇ k'oˆ. Hk'aˬ k'ai le. Hk'aˬ k'ai le. Nawˬ k'ai keu kuiˬ k'oˆ-e. Ngaˬ chehˇ kaꞈ teˇ shiˍ k'oˆ a loˬ. Oˇ, yaˇ paˍ k'awꞈ laˇ ve le. Eˬ, ngaˬ paˇ k'awꞈ laˇ meh. Ha, ngaˬ paˇ meh, meh teˇ hkeh k'awꞈ g'a leh ne. Yoˬ, yaꞈ shawˉ teˇ hkeh k'awꞈ g'a laˇ ve. A, hk'e k'o awˬ chawˇ cawˬ e ve ne. A loˬ, a pa-oˬ, ngaˬ k'o awˬ chawˇ a cawˬ k'o e. To mvuhˇ to shaˆ k'o awˬ ceh ca piˇ a leh, yaˇ paˍ pon k'o awˬ ceh a ca laˇ k'oˆ ve. Oˇ, ngaˬ yaˇ-oˬ, a pa awˬ ceh neˉ a pa ca maˇ g'a sheˍ. Nawˬ hk'oˆ nawˬ g'a ca yuˬ ve, nawˬ hk'oˆ g'a ca ve. A, ngaˬ pa k'o e leuˆ jaˇ. Hto, nawˬ maˇ hk'e awˬ ceh cawˬ ve hpehꞈ gaˇ caˍ. Ngaˬ k'o maˇ cawˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ gaˇ. Laˇ yaˇ k'awꞈ nawˬ chi ceh teˇ maˬ piˇ-oˬ ve ma. Ceh teˇ maˬ cawˬ k'awꞈ yuˬ keu-e. Piˇ peuˬ meh, piˇ peuˬ meh, maˇ piˇ-oˬ, piˇ peuˬ maˇ hpehꞈ-oˬ, cawˬ maˇ te g'a kaꞈ tuˬ tuˬ taˍ te g'a law, piˇ peuˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Cawˇ paˆ, cawˇ paˆ-oˬ. Kehˬ ngaˬ hui k'ai tuˬ ve iˉ mvuhˇ laˇ gu tsuhꞈ peuˬ laˇ. Eˬ, teˇ ceuˬ le le gu tsuhꞈ taˍ peuˬ shaˍ laˇ. Eˬ, hk'e k'o daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'ai hk'awꞈ nawˉ k'o yehˬ chi ve awˬ nawˬ nyiˇ g'aˇ tehꞈ laˇ ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hawˉ hpehꞈ ve awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o hawˉ leh ngaˬ hui yuˬ k'ai-oˬ taˇ. Hk'e kaꞈ daꞈ ve ti mi teˇ peˆ cawˬ a shawˍ. Oˇ ve ti mi teˇ peˆ kaꞈ nawˬ nyiˇ g'aˇ hk'a dehꞈ nyi leh pehˬ te caˇ le. Chi ve awˬ hk'oˆ aꞈ g'aꞈ chi teˇ hkui iˉ mvuhˇ nyiˇ hkeh kaꞈ, oˇ awˬ ngaˬ hui venˇ hk'aw pai kuiˬ kaˇ yaꞈ k'aw gaˬ ve teˇ hk'aˇ awˬ hk'a kehˬ mawˇ shiˍ k'oˍ a laˇ k'o le, iˉ mvuhˇ chi nyiˇ hkeh kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ k'awꞈ la leh chi ve kaꞈ nawˬ nyiˇ g'aˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ te gu leh haꞈ shaˉ caꞈ mehˍ laˇ. Saˍ laꞈ nawˬ hk'aˆ chaw k'aw teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ la ve laˇ. Maˇ k'awꞈ la-oˬ naˉ, awˬ lawn k'o, yaˇ g'uˇ suhˍ po cuˇ yiˍ g'a ca tcuh cawˇ ve laˇ. Hk'e k'o yaˇ paˍ kaꞈ teˇ hkui awˬ shaˍ te shaˍ k'o g'uiˬ la chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw tiˉ hk'e te chehˇ k'o cuˇ yiˍ maˇ g'a. Chi pa taw leh, teˇ nyi k'o venˇ hk'aw pa chehˇ leh liꞈ hk'a dehꞈ henˇ tcuh k'o ngaˬ yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ uiˍ la k'o teˇ nyi k'o a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon, awˬ bon cawˬ ve chaw ceuˬ awˬ pon g'aˇ va g'a ve, cheuˬ ve daꞈ ve yaˇ paˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, ngaˬ awˬ hk'aˆ hk'aw maˇ k'awꞈ la taˍ-oˬ ve naˉ e laˇ. Ngaˬ saˍ laꞈ k'oˆ ve kaꞈ cawˇ a ve law. Nawˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ g'aꞈ la yaꞈ, oˇ hk'e k'o kanˉ peu-eˬ ve law. Yaꞈ piˇ-oˬ lo ngaˬ hui choˬ kaꞈ ceh teˇ pyawˬ leh maˇ la gaˇ-oˬ. A lo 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 lo. Ca faˇ, ca faˇ-oˬ, g'awˇ gu peuˬ laˇ. Suh po, suh po. Peuˬ k'o k'ai yoˬ mehˍ. Eˬ, peuˬ k'o ngaˬ hui k'ai cawˇ nehˬ k'o, k'ai yoˬ, k'ai yoˬ, k'ai yoˬ. Yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ-oˬ. K'ai yoˬ, k'ai yoˬ, k'ai yoˬ. Laˬ laˬ laˬ, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ iˉ mvuhˇ ke laˇ laˬ laˬ. Daꞈ la la chaw teˇ hkui maˇ shaˍ. G'a jiˬ daꞈ cuˇ shawˍ laˇ. Yaꞈ nyi chaw tawˇ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e awˬ hk'aˇ g'a gu cawˇ ve, nawˬ oˇ paˇ va la k'o cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ law mehˍ laˇ. Nawˬ k'o oˇ na hpawˇ te leh oˇ na law laˇ oˇ te k'o, nawˬ teˇ g'aˇ oˇ paˇ va leh k'o g'aꞈ la k'o tawˆ la ve oˇ ve a vaˆ mehˍ laˇ nawˬ oˇ awˬ hk'aˇ lonˉ a vaˆ. Taˇ te mehˍ. Yawˇ ve hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ laˇ. Teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ toˇ hpaˇ, miˇ chaw k'aw hk'a cawˬ hk'a peu-eˬ yuˬ laˇ. Maˇ peꞈ laˇ, maˇ peꞈ, a nyi g'a peꞈ laˇ ve. Hk'a cawˬ hk'a peu-eˬ g'a yuˬ tawˆ ve. Yuˬ taˇ, chaw taˇ hk'a peu-eˬ g'a peꞈ laˇ ve. Maˇ sheˍ. Maˇ laˇ chaw chi miˇ chaw kaꞈ peꞈ chehˇ, miˇ chaw kaꞈ peꞈ. Ngaˬ hui g'a ve, maˇ laˇ ngaˬ hui g'a ve. Taˇ peꞈ-oˬ. Yaˇ nehˬ, yaˇ k'awꞈ yaꞈ hk'e shaˍ tiꞈ te mehˍ. Oˇ, nyi nyi hpehꞈ peuˬ laˇ, g'a shaꞈ g'a teˇ g'aˇ taˇ hpehꞈ, taˇ hpehꞈ tawˆ pehꞈ. Shiˍ gaˇ ve. Cawˬ leh peuˬ tuˬ ve laˇ. Ngaˬ hui awˬ shaˍ bawˆ paˍ-oˬ, hkiˉ tuꞈ maˇ loˍ ngaˬ hui ga laˇ. K'awꞈ hk'e htaꞈ maˇ hpehˇ le nuˇ. Ha, hpehˇ le. Shu hteˇ mawˬ g'a yuˬ laˇ le. Ngaˬ hui ve mawˇ yuˬ k'ai peuˬ. Ha, maˇ hpehˇ la, a shu chaw le. Hk'oˆ le, hk'oˆ le, hk'oˆ le, hk'oˆ le, hk'oˆ ngaˬ maˇ hk'oˆ le, hk'oˆ le. Hk'oˆ, hk'oˆ, ngaˬ ga laˇ, hk'oˆ, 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 hk'oˆ le, hk'oˆ le. Ngaˬ chaw laˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ chaw laˬ, ngaˬ chaw laˬ, a laˬ laˬ laˬ, a hpehꞈ ngaˬ, a chi tehꞈ a chi. Nawˬ miˇ chaw laˬ ve maˇ oˇ ve. Teˇ chi maˇ, teˇ chi maˇ, teˇ chi maˇ. Hk'a k'awꞈ gaˬ ve meh. A viˉ paˍ, ngaˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ suhˍ ve, a k'awꞈ g'a caˇ meh laˇ. Taˇ dawˇ hkiˇ, taˇ dawˇ hkiˇ. Chi ve chi awˬ taˇ k'oˆ-e. Ngaˬ awˬ g'uˇ cawˬ pa taw, ngaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ meh laˇ. Ngaˬ yaˇ paˍ g'a g'a ciˉ ca k'awꞈ nyi hpfuhˇ meh laˇ. Nawˬ yaˇ paˍ g'a taˇ hkiˇ hk'a peu-eˬ chaw, ngaˬ nyi hpfuhˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui vaˇ chaweh te leh awˬ, ngaˬ hui chi Chi htaꞈ gu-a leh k'awꞈ te k'ai caweh le. Hk'a yaꞈ te kaˇ laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hkiˉ tuˬ ba law leh hkiˉ tuˬ ba. Teˇ g'aˇ mvuhˇ k'ai baˬ, teˇ g'aˇ mvuhˇ k'ai, teˇ g'aˇ mvuhˇ maˇ k'ai, k'ai nyi k'ai nyi. Hk'e kuˬ nyi, hk'e kuˬ nyi. Maˇ chi a lo k'o la ca leh. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ maˇ ca kaꞈ a moˍ k'oˆ ma. Maˇ leh laˇ hk'oˆ teˇ teˇ k'oˆ ma laˇ kaꞈ chi k'ai-oˬ ve leh k'oˆ leh, maˇ leh ngaˬ hui a kaꞈ k'awꞈ chi la k'o a k'o ngaˬ hui cuˬ daꞈ leh a, k'oˆ cawˇ leh k'oˆ ma. A loˇ law maˇ ne, k'oˆ a k'oˆ a maˇ hk'e a. A viˉ paˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ ca paˇ ve le. A loˬ, ngaˬ hui kaꞈ nyi ma maˇ sha ve yoˬ. Yaꞈ hpu ve k'o tuˬ ve yoˬ. Maˇ mawˬ ve le. Yaꞈ hpu aˉ ve k'o maˇ mawˬ laˇ leh le. A loˬ hpu tuˬ ve yoˬ. Te la tehꞈ ve yoˬ k'o, ha k'aꞈ ha k'aˉ ve yoˬ, ha k'aꞈ. Chi hk'a mawˬ nyi ve le. Yaˇ paˍ-oˬ, a loˬ, ngaˬ hui kaꞈ cuˇ caˇ leh k'oˆ ve hk'a te nyi laˇ tuˬ ve k'oˆ ma le. Maˇ mawˬ ve k'oˆ ve, nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'oˆ ve hpu kaꞈ hpu zuhˆ ve le. Laˇ kaꞈ laˇ ha hkui ha teˇ teˇ te k'o, awˬ hkawˇ kaꞈ coˇ hk'e awˬ hk'aw tcuhˉ lo chi te a paˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ dawˇ teˇ k'o laˇ kaꞈ laˇ chi ve naˍ kaꞈ dawˇ laˇ ve k'oˆ ve nawˬ yaˇ chi a le. Te kaꞈ k'oˆ ve mawˬ awˬ haiˬ teˇ k'o maˇ tawˍ naˉ k'oˆ ve, k'oˆ teˇ hpu aˉ ve yoˬ k'oˆ ma. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ k'oˆ leh bon maˇ daꞈ ve. Awˬ nyi ma hk'e yuˬ tiꞈ lo yaꞈ piˇ-oˬ te maˇ laˇ laˇ. Yawˇ bon hk'e ceh teˇ hpaˍ leh ceh dawˇ ceh yoˬ. A loˬ, nawˬ taˇ kaꞈ naˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ leuˉ kaꞈ leuˉ heh jaˇ-oˬ lo le. Ngaˬ teˇ chiˉ maˇ heˆ awˬ, hk'a dehꞈ yeˇ hkanˍ e laˇ. Oˇ naˍ k'o, teˇ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ naˆ chiˇ gu kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ shaꞈ k'ai laˇ tuˬ yoˬ laˇ. G'a nyi leh ngaˬ te peuˬ laˇ. Teˇ tuˬ maˇ loˍ mehˍ laˇ. Ngaˬ e hk'awꞈ chehˇ la ngaˬ pa. Ngaˬ te ve laˇ. Awˬ maˇ hpehꞈ ve le. Ngaˬ te ve laˇ ngaˬ yaˇ. Yaˇ paˍ uiˍ maˇ cawˬ g'a cawˬ, yaˇ paˍ e teˇ g'aˇ chehˇ a shawˍ ve laˇ, chi ve cawˬ taˇ dawˇ hkiˇ. Maˇ chehˇ ve kaꞈ teˇ chi hk'awꞈ hpaˆ gaˬ ve maˇ cawˬ ve kaꞈ mawˇ ve a htoꞈ ma te yawˇ awˬ pon tiˉ dawˇ haˍ chehˇ ve. Ngaˬ nyi ma k'o, ngaˬ yaˇ paˍ maˇ suh tehꞈ teˇ dawˇ. Oˇ htoˇ ngaˬ hui chehˇ yaˇ paˍ maˇ cawˬ ve teˇ chi hk'awꞈ hpaˆ nehˉ gaˬ ve a, ngaˬ te nyi ma yaˇ paˍ laˇ, maˇ hpehꞈ laˇ, co co nyi ma hk'aw nyi ma shuˍ shaꞈ lawˬ taˇ hpehꞈ piˇ laˇ. Yaˇ paˍ e maˇ cawˬ la, yaˇ paˍ e, yaˇ paˍ e nawˬ g'a taˇ hawꞈ mehˍ laˇ.